Jotono khulumkha. Chwng tini Tripur Khotriyo Somajni Chondi Thakur Hangkor bai songchajak ba tini oro Hangkor mwtai khlaijak tongo. O Sipahijola district ni Chikon Sora, Chikon Twisa kami o. Atung oroni Gulirai, Chikon Twisa, Latia Twisa, te Gorji ini bo phainai oro soijon, chini kami chowdhury jotoi 39 jon, kami chowdhury tongo omo Chondi Thakur chini hangkoro. Borokno tini bubagra bai soi khaijak certificate bo joto chowdhury no yapharjaknai. Oro abono rwgwi panda kaisa tongo. Hwnkhe o chini hangkor mwtai abo sri siti jug hoiteno chini dophani bororok palai phailaio. Phiyaba kwchar majaro o Bharat borsoro jogdan khaimani pore chini o chowdhury, kami chowdhury rokni khomotarok gonotantrik jugo komi thangma bai onek kami kami orono ba hangkorogo bo mwtai khaijakya 70 bosor, kunu jaga 50 bosor, kunu jagao amtwi 60 bosor amtwi romwi khaijakya choi tongmani kwcharo. Chwng sara Tripura o chini Tripur Khotriyo Somajni prai 25 ta hai chini hangkor tongo. Joto hangkorono hangkor mwtaino chwng teisa chengnani bagwi sak talaikha. Khuwaini Ratanpur hangkoro prothom chwng chenglaio bisik tam swkang. Hwnkhe aboni pore chwng joto hangkorno tabuk o hangkor mwtaino chenglai tongo. Duski Pulinpuro borok aro bo kisudin ageno prai 50 jon chini hangkor ongko chowdhury, kami chowdhury twi aro hangkor mwtai wng paikha. Hwnkhe amtwi khai Komolpur, Pirkai aro rogo bo wngwi tongo. Hwnkhe abono chwng teisa revive khai tisanani chesta khlai tongo Tripur Khotriyo Somaj bisingtwi khai. Hwnkhe o mwtaio chwng onek jagao tamo ochairok se kwrwikha ba ochai tongphano o hangkor mwtaini montrono pogwi thangbaikha amtwi rok tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng Choddo Debta mondirni chini aroni galim songno tubui ekonoi oro aroni je ochai tongnai borokno tubui chwng mwtairok jekhane ochai kwrwi aro khlaio. Tini bo haino oro Choddo Debtani o pujarirok ba chini ochairokno phai oro mwtai khai tongo, semano borok khaikha, borokno twiwino. Hwnkhe chini o mwtaio chwng chini hangkor area no bahai khe mwtai hamya tei chini joto dik theke no hamkraini bagwi chini o hangkor area o je kami tongnai nukhung tongnai borokni hamkrai ni bagwi mwtaini thani khulumo. Oro joto onek mwtai no tongo o jaga o. Chini jekunu mwtai lampra wathoi bai chengjago. Oro bo tini lampra wathoi bai chengoi Mahadev, Mahadev bono riwi tarpore chwng Ganga puja. Oro je twisa, twima, jekhane jekhane twima gana tongo, aro twima o yakha bo twisa. O hangkor area o joto twisa tongmani. O twisa rogo chwng borokno mwtai ma rio, pun tanwi, Ganga puja hinjago abo chwng nukhung nukhung bai palai laio, Ganga puja bosoro waisa rilaio, hwnkhe amtwi haino bisi bosoro waisa, bisi o waisa hangkor area bo, o hangkorni under o joto kami tongmani, kami chowdhury tongmani, borok kuthumsa khai hangkorni hamkraini bagwi mwtai rilai phaimani je raida chini dophani tantrik poddhoti te hangnai dungnai o 21st century bo amono chini dophani borok rok yakar yakho. Hajar hajar bosor romoi je raida maniwi chini borok rok mwtai ataino ri phaikha, duai phaikha. Borokno tabukbo hai kheno chini dophani borok rok manilai mwtai rilai tongo. Kunu kunu jagao Boisnob dhormoni probhab kisa bisingma bai aro rogo o kata sera rok amtwi tanlaima rok bondo wngkha. Chwng jemon Boro Lutma o Komolpur o ah jagao ochai baino khaio. Kuno pun tok thaiya bai borok aro sada buk riwi khaio. Aroni hangkor mwtai bo chwng thangkha. Haikhai kuno kuno jaga chini tantrik poddotite ochaini madhyome chwng hangkor mwtai khaio. Kuno jaga ba jekhane Boisnob, Boiragi rok bisi, sadhu bisi, aro rok hinkhai sada buk riwi bo khlainani chwng chenglaikha kuno kuno jaga o. Hwnkhe boni bagwino chwng tini o Chondi Thakur hangkorni, Hangkor Chaudhary Sotto Debbarma, bini o Chikon Twisa kamini o daikungo chwng oro tini kuthum laijak ebong tabuk Gonga mwtai rinani thangkha, pun tanani aro tanwi teisa phiruk phai phini oro teisa baki mwtai rijaknai. Hwnkhe amtwi hai kheno joto hangkorono bisi o waisa joto hangkorni nukhung tongnairok, chaudhary tongnairok malai lai hohom dondong salsa chwng mwtaino rilaiwi kwrwngsa kai chini kaham hamyani kok salainani panda jora obo, obo belai belaino nangmani, nangkukmani. Kwcharo kuruk thangkha chini chaudhary, onek kamino chaudhary kwrwi tabuk, jekhane chaudhary kwrwi chwng kwtal khai chaudhary chonglai tongo. Chini customary law TTAADC chini joma rijak, abo pass wngkhai chini o je jug jug sri sriti jug romwi chwng je raida palai phaimairok aborokno teisa ain ni swikriti bai teisa chalok khaijak phinai. Hinkhe boni bagwino chwng teisa kami kami o chaudhary achuk riwi, kami phang achuk riwi chwng teisa hangkhorok khainani arambo khaikha. Tabukbo jekhane jekhane chaudhary rok, mane chaudhary kwrwi kho, hangkhor khajaya kho, amtwi jaga rogo chwng khanani chengwi tongkha. Tabuk chini Komolpuro prai 100% complete wngkha. Chini ayungo Longtorai, Unukuti, ah jaga rogo chini Dumasora rogo hangkhor tongo. Ayungo nini Rajkandi ayungbo tongo. Chini Debbarma kami jekhane jekhane tongo. Aro chwng khalai sodoro kisu baki tongkho. Ei 13 tarikgo chini o Gulagati o chini ekta aro panda tongo. Ah jagao chwng aro certificate bangnai, aro bo kuthum lainai joto chaudhary twiwi. Amtwi khe chini kaisa kaisa khai chini je program chongjak tongmani amtwi hai kheno chwng sara Tripura o chini hangkhor level o mwtai ya khe bo certificate bangnani o kormosuchi chalu wng tongo tabuk. Hwnkhe o kormosuchi onusare no chwng tabuk o Latiasora ba Latia Twisa kami o chwng tini o Chondi Thakur hangkhorni mwtaino rwgwi chwng tini oro kuthum laijak. Omo kamini mongol wngthun, jolo jolo molongwi borok chai bwchathun. Chwng Tripur Khotriyo Somajni Kendro Committee ni pokho theke chini oroni hangkhor chaudhary tei joto chaudhary phai manjak phainai jotono chwng borokno hambai hwnwi hambai yapharo, yapharwi ani koyekta kok tini omo hangkhor mwtai rwgwi samani obo orono paikha, khulumkha.